Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O lluog ddiw a nefol dad, yn dod yn enw Iesu Grist, dod yn ei waed, a nawr yn gofyn i ti o ddew i fod gyda ni, ac yn helpu ni yn yr awr o addoliad. A bydd y cyfan yn gywir o arglwydd yn ôl dy air, ac hefyd o arglwydd byddwn ni yn addoli mewn gwirionedd ac mewn ysbryd a chalon. A bydd y cyfan yn bleserus iddo ti. Gofyn ti agosau i'n calonau ni ac i wneud gwaith mewnol, dod â achubiaeth a sanctaiddhad, a bydd y cyfan o arglwydd yn gyflawn yn Iesu Grist, gofyn y cyfan. Amen. Yn ddo fe. Wel, croeso i'n gwasanaeth ein pnawn yma. Jyst rhai coeddiadau. Croeso i Mino a ni am luniaeth ysgam ar ddiwedd yr oedfa yn y neuadd drws nesaf. Oedfa nesaf, dydd Sul, hanner awr i 3, fel yr arfer, ac cyfarfod gweddi sydd ar trydydd nos Iau. Bydd nesaf y trydydd nos Iau mis Gorffennaf, yr ail ar 15. Os dymunwch gyfrannu tuag at yr achos mae plat yng nghefn y capel. Gadewch ni nawr i ganu ein hebyn cynta ni, sef rhif 45, emyn rhif 45. Diolch i ti, yr holl alluog ddiw, am yr Efengyl Sanctaidd. Halleluia, amen. Emyn rhif 45. Gadewch i ni sefyll i ganu.
Mae'r darlleniad prynawn yma yn dod o Efengyl Ioan a 8. Ioan 8, darllen o'r adnod cyntaf hyd nes adnod 11. Clywhau'r Duw. Ioan 8. Yr adnod gyntaf. Ar Iesu aeth I fynydd yr olewydd, ac a ddaeth drachefn y bore i'r deml. A'r holl bobl a ddaeth ato ef. Yntau, a'i seddoedd ac a'i dysgoedd hwynt. A'r ysgrifenyddion a'r phariseiaid, a ddagasad ato ef o wraig. Yr hon a ddaliesid mewn godineb, ac wedi gosod hi yn y canol. Hwy a ddywedasad wrtho, athro, y wraig hon a ddalwyd ar weithred yn godenebu. A Moses yn y gyfraith a orchmynodd I ni lybyddio cyfryw. Beth gan hynny rwy ti yn ei ddiwedyd? A hyn a ddywedasad hwy gan ei demtio ef, fel y gallent ei gyhyddo ef. Eithir ar Iesu wedi ymgrymu tu ar llawr a ysgrifennodd a'i fus ar y ddaear, heb gymryd arno ei clywed. Ond fel yr oeddent hwy yn parhau yn gofyn iddo, fe a ymynodd ac a ddywedodd wrthynt, ar hwn sydd ddibechod ohonoch, tafled yn gyntaf, garreg at y hi, ac wedi iddo eilwaith ymgrymu tu ar llawr, fe a ysgrifennodd ar y ddaear. Hwythau, pan glywsant hyn, wedi hefyd ei hargyhoeddi gan ei cydwybod a aeth allan o un I un, gan ddechrau o'r hynaf hyd yr olaf, a gadawyd yr Iesu, yr unig a'r wraig yn sefyll yn y canol. Yr Iesu wedi ymyoni, ac heb weled neb ond y wraig, a ddywedodd wrthi, ha wraig, pa le y mae dy gyhyddwyr di? Ond I chondemniodd neb di, hithau a ddywedodd, naddo neb arglwydd. A dywedodd yr Iesu wrthi, nid wyf fynnau yn dy gondemnio di, dos, ac na fecha mwyach. Amen. Bydd yr arglwydd yn bendithio darlleniad ei air Sanctaidd. Gadewch chi'n droed yr arglwydd nawr mewn gweddi unwaith eto. O arglwydd Dduw yn dod eto o Dduw gyda fron, yn gofyn nawr o arglwydd am dy gymorth, I ti helpu ni I ddeall y gair ac I fynegu y gair ac I glywed y gair. Ac yn arbennig o arglwydd y gair sydd yn fywyd ac yn ychybiaeth. Y gair sydd yn sôn am y gwaredwr Iesu Grist ac yn sôn am ras Duw. A hefyd y gair sydd yn sôn am y bywyd Sanctaidd sydd yn dilyn y iachawdwriaeth. Ac yn I ddeall o Dduw y ddau ochr yn ochr, ac eto gweld y gwahaniaeth, ac eto gweld bod y ddau yn un mewn ffordd hefyd. Gofyn o arglwydd I ti siarad I neidiau sydd angen clywed mewnol hynny, a bydd o Dduw y gair yn cyrraedd y galon. Mor aml o arglwydd, dyn ni yn gwrando ac dyn ni ddim yn clywed. Dyn ni'n clywed a ddim yn gwrando o Dduw. Mor anodd yw I gyrraedd calon dyn. Ac mewn ffordd, dyn ni'n gweld llawer, dyn ni'n gweld cynulleidfa yn y darn yma o'r sgather. Dyn ni'n gwybod hanes nhw gyd. Dyn ni'n gweld phariseiaid a ysgrifenyddion. A dyn ni'n gweld y wraig yma oedd wedi godenebu. Ac o Dduw, dim ond un sicrwydd falle sydd o'r bobl yma, sef i'r wraig oedd wedi godenebu, iddi hi gredu a cael ei hachub
dyn ni'n credu. Felly o Dduw, siarada i'r gweithio ni, siarada i ni gyd, dyn ni'n gweddio. Gweithio dyn, gweithio cyledwch y galon, bydd y gair yn myned i mewn ac yn gwneud ei waith. O am yr ysbryd glân i gymryd y gair i mewn i'r galon. Mae hwnna yn angen i ni gyd, nid yn unig y rhai sydd heb iachawdwr, ond rhai hefyd sydd wedi credu. Dyn ni aml yn gysglyd ac yn araf, ac o Dduw mae'r nid unig y dyddiau, ond mae'r blynyddoedd a degawdau yn mynd heibio. Gwyddio ti gynhyrfu ni ac i ddihuno ni o Dduw. Wedi rhyw ymateb yno ni hefyd. Yn arbennig wrth ni weld y geiryn y dos na phecha mwy. Ac byddwn ni o ddifri yn canlyn yr Iesu ac yn fodlon ni i fyddhau y gorchymynion a nid mewn ffordd allanol ond ffordd menol ac gyda'n calon ni mewn cariad a mewn diolchgarwch hefyd. A bydd y cyfan o argwydd yn fath o ufuddod sydd yn plesio ti, nid y plesio mecanyddol, ond plesio sy'n dod o gariad. Felly o Dduw, gwna waith mawr a trwydl yn o'n y gyd. Ydyn ni yn gwyddio y prynawn yma. Yn gofyn o argwydd hefyd i'r achos, i achos i barhau a cynyddu. A fydd y bobl eto yn cael eu hachub. Ydyn ni'n gwybod o Dduw o bob gwlad yn y byd. Ydyn ni'n gwybod bod pobl yn gallu credu. Ydyn ni wedi gweld ychydig o hynna eu hunan, ond ydyn ni yn gwybod hanes ein gwlad ni ac yn gweld yr adfeilion a'r gweld yr adeiladau, y capeli ni, yn sôn am amser gwahanol, pobl yn credu, yr ysbryd yn symud, yr Efengyl yn cael ei pregethu, y Emynau yn cael ei chanu, ac o Dduw y cyfan yn codi fel moliant iddo ti. Ac o am beth fel yna eto, dyn ni'n gwyddio. A fydde ti o argwydd yn fodlon ni, yn weld ni eto. Yn gwyddio am ymweliad dwyfol, am ddiwygio yn ein plith ni. Gwyddio o Dduw bydd gras Dduw yn dod mewn nerth. Meddwl am fel mae'r môr yn gallu dod i mewn ar ambell i bryd ac yn dynistrio. Dyn ni'n gwyddio o argwydd am bwyr fel i ddod dros y bobl ac i achub ac i bendithio ac i newid. Dyn ni'n gwybod o Dduw, wyt ti yn medru, wyt ti'n gallu. Dyn ni'n ffyddio gan hynny. Wyt ti'n holl alluog, wyt ti'n llawn gras. Felly o argwydd, dyn ni'n gofyn, wyt ti'n fodlon i glywed ein gwyddiau ni ac i ateb ein gwyddiau ni. Meddwl am Daniel yn yr Hen Testament ac y ffordd iddo fe i gwyddio, yn galw ar enw yr arglwydd. Ac yn dair ac yn defnyddio termau cryf ac yn pledio ac hefyd yn gofyn yn bwysig iawn bydde ti'n fodlon i wneud hynny mwyn dy enw dy hunan ac mwyn gogoniant Duw. Ac dyn ni'n gwyddio hefyd o arglwydd mwyn dy enw i ti wneud gwaith yno ni eto ac hefyd o arglwydd yn ein gwlad. Gwyddio hefyd am gwledydd eraill a'r angen mawr sydd i gael fyna yn ystyriol o Dduw o'r dioddau mawr sydd i gael fan hyn a fan yna. Ac yn anodd i ni i ddeall beth fydde fe i fyw mewn y fath le ac eto mae rhaid i nhw i fyw. A mae'r eglwys yna yn yr rhannau yna hefyd. Gofyn o argwydd i ti gryfhau nhw ac o argwydd i fendithio nhw. Mae'n cael hwnna ni'n mynd mas ato nhw. O Dduw, llawer yn dioddef yn ofnadwy
ond o arglwydd, gyda bendith i plith nhw. Ac bod dioddau, byddwn nhw hefyd yn gweld llawer arglwydd. Gwyddio hynny i nhw ac hefyd i ni hefyd. Mewn ffordd i ni dan bygythiad hefyd o materoliaeth ac yn gofyn o arglwydd, y byddwn ni yn gwrthsefyll ac yn cael o arglwydd ein adnabod gan y ti. Felly o Dduw, clyw nawr ein gweddi, gofyn hefyd am ein bywydyddion ni, gofyn am panawma a heno a'r nos o Dduw, byddwn ni'n cadw yn y nos ac yn yfori ar dyddiau i ddod. Byddwn ni'n profi gras Dduw, dydd wrth ddydd, ac yn gweld o arglwydd ddylaw a bod achos yn ni i ddiolch yn yr wythnos. Ac ar y ddiwedd yr wythnos, byddwn ni yn dod ac yn dod a'n diolchgarwch ni. Felly, o Dduw mawr a gratol, clew nawr ein gwyddiau, helpa ni nawr gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. O trwch at emyn 285. Mae'r iechydwriaeth rad yn ddigon i bob rhai. Gadewch i ni sefyll i gan ni. Emyn 285.
Mae gennych chi'n rhoi at y darn yna o'r ysgrythyr, Efengyl Ioan Penodwyth, adnodau 1 hyd at adnod 11. Fe welwn ni yn harglwydd Iesu Grist yn y deml. Ar y chlysur oedd wyl y pebyll. Ac fe welwn ni fe yn y deml yn dysgu bobl yn gynnar yn y bore. Ond wedyn, mae yna dorri ar draws, a mae'r ysgrifenyddion a phariseed yn torri ar draws, yn roedd yna rhyw oedfa yna mewn gwirionedd, cynulleidfa, Iesu yn pregethu yn siarad. Ond mae'r bobl yma, dim diddordeb yn y ddysgeidiaeth wrth gwrs, yn just torri ar draws. A ddim mewn ffordd da o gwbl, a gyda bwriadau drwg. Ond yn dod â o wraig fach yma, wedi cael ei dal mewn godineb. Ac yn sôn am Moses yn gorchymyn i'r bobl oedd yn godnebu cael ei llybyddio. A felly'n gofyn beth oedd cyngor Iesu Grist ar wraig yma. Fyna o'n nhw yn y canol mewn ffordd. Oedd yna bobl yn gwrando. Maen nhw'n mynd i'r ffrynt fel petai. A mae Iesu yna, a mae'r dynion yma a'r wraig fach yma o flaen o gyd. Mi'n siŵr chi'n gwybod y hanes. Fe welwch chi yn adnodau 6 a 7 fel yna. Ar ôl iddynt ofyn y cwestiwn yma, beth oedd cyngor Iesu Grist. Mae Iesu Grist ddim yn ateb. Mae yn grymu i'r llawr, plegu'r llawr, a mae'n ysgrifennu ar llwch y llawr. Dyn ni'n gwybod y geiriau. Mae'n debyg taw geiriau priodol bydde fe. Dyn ni ddim yn gwybod, wrth gwrs, ond falle y crynodeb o orchymynion Duw, falle. Meddwl am gorchymyn cariad Duw, the law of love. A falle dechrau gyda bod rhaid i ddyn i garu Duw a'i holl galon ac yn y blaen. Wel, beth bynnag, mae'n gofyn eto. Trwy hyn, mae Iesu'n codi a mae'n dweud i'r dibechod i daflu y garreg cyntaf at y wraig yma. A wedyn, mae'n plygu eto, mae'n sgrifennu yn y llwch eto. Pwy yw'r falle yr ail rhan o'r crynodeb. Caru Duw a'ch holl galon, caru dyn hefyd, caru chymydog. Beth bynnag, dyn ni'n mynd gwybod, ond falle mae hwnna'n bosib. Ond fel ni'n gweld yn y hanes, yn adnod 9, does dim un yn codi carreg. Dim un yn taflu carreg chwaith. A maent yn gadael fesul un, hynach i ddechrau wedyn yr ifanc. Nes taw dim ond Iesu a'r wraig oedd yn y canol. Siwr fod oedd y bobl dal yna wrth gwrs, oedd yn cael ei dysgu. Ond yn y canol fan hyn nawr oedd Iesu a'r wraig yma. Just y ddoi nhw. Mae'n bictiwr arbennig yn dweud, just y ddoi nhw o flaen y bobl. Chi'n teimlo oedd e'n drafodaeth preifat ar y diwedd, eto oedd e'n gyhoeddus iawn oedd ar yr un pryd. Ac wedyn, ar y diwedd, dyn ni'n gweld yn adnodau 10 ac 11. Mae Iesu yn gofyn i'r wraig os oedd unrhyw un wedi chondemio hi. Mae'r wraig yn ateb, naddo neb. Naddo neb arglwydd. Naddo neb. A Iesu'n dweud iddi, y geiriau byth gofiadwy yma, ac ardd y cawl ni hefyd. Y geiriau special iawn, y geiriau wedodd Iesu. Nid wyf ynnau yn dy gondemio di. Dos, ac na phecha mwyach. Wel, newn ni sôn am arddecad mewn munud, ond falle i ddechrau, dyn ni'n gweld llawnder yr Efengyl a hyfrydwch hefyd yr Efengyl yn y geiriau yma. A dwi'n hoff iawn o'r
darn yma o'r ysgrythyr. Ac mae'n help mawr mewn delio â phobl hefyd, fel bigel. Fe welwn ni, mewn ffordd, mae rhyw fath o spoiler alert, allwch chi weid, dyma yw y neges mewn ffordd. Mae Iesu yn dangos maddeuant, bra dras, maddeuant i'r wraig yma ar y spot. Ond hefyd mae'n dangos angen bywyd sanctaidd. Dyw e ddim yn dibrisio, ddim yn gwneud yn ysgafn o'i phechod hi. Mae e'n cymryd y peth o ddifri, ond mae'r geiriau'n gryf. Achubiaeth, maddeuant, golchi pechod yw beth sydd yn y geiriau yma. Dyw Iesu ddim yn condemnio, a felly mae'n sôn bod e wedi achub hi mewn ffordd. Ond wedyn hefyd, dos yna phecha mwyach. Jyst rhaid gofyn bod chi'n meddwl, wel, chi'n gwybod, o'n yn hawdd felly. Allai barhau i fyw fel roni falle. Bydda rhywbeth yn ofnadwy yn y achlysur yma, ond mae llawer yn meddwl fel la gyda'i bywyd cyffredinol nhw a pechodau fel bach nhw fel maen nhw'n meddwl. Ond nid hwnna yw y neges i hi na i neb arall. Dos yna phecha mwyach. A newn ni ystyried pa mae hwnna yn rhan o achubiaeth ac yn rhan o'r pictiwr mawr. Dyn ni am wahanu, y tuedd fydde meddwl, bydde bod y ddoi yn rhan o achubiaeth, bod Iesu yn maddau pechod, o hefyd dyn ni'n cyfrannu trwy'n bywyd sanctaidd. Ond nid hwnna yw y neges. Mae'n drefn yma dwi'n agrymu. A drefn yw, i ddechrau, maddeuant ac yn ail wedyn bywyd sanctaidd. Mae'n drefn, bod nhw'n gysylltiedig, maen nhw ar wahân hefyd. Mae un ar ben y hun, maddeuant, ond mae maddeuant byth ar ben y hun. Mae bod tro yn arwain i fywyd sanctaidd. Wel, gadewch i ni i weld y ddau neges yma, maddeuant a sancteiddio. Bod yn sanctaidd a cael ein glanhau hefyd, y ddoi neges yna, maddeuant a sanctaidd. Ond mae sawl neges yn y geiriau yma, fel byddwch chi'n dysgwyl, tu ôl y geiriau. Mae lot o hanes yma, a mae sawl peth allwn ni ddweud. I ddechrau gyda dylanwad pechod ar gymdeithas. Mae sawl pechod yn y byd. Sawl pechod yn anffodus, bob math o pechod. Ond dwi'n meddwl fe hynna'n y rhai mwyaf amlwg. Y ddoi byddwn ni yn sôn amdano fel marciau y byd. Yw anfoesoldeb, mae'n bob man yn dweud, a hefyd crelondeb. Mae'r ddoi beth yna yn ein darni o'r ysgrythyr. Fe welwch chi anfoesoldeb y wraig oedd yn godynnebu, a crelondeb y phariseaid a'r ysgrifenyddion. Hanes y byd yw hanes crelondeb. Cynwch chi trwy y llyfr hanes. A hyd yn oed, jes yn gyffredinol, da chi'n gweld crelondeb, jes yn y rhefeloedd a beth oedd yn digwydd rhwng dyn a dyn. Ond os ych chi yn mynd i hanes manwl, a mae yna hanesyddion i gael, da chi'n gweld pa mor ofnadwy a gweidlyd oedd hanes dyn, a mae hanes dyn yn parhau. Yn sicr mae crelondeb ym mhob rhan, a nid jes yn y brwydrau, ond hefyd wrth gwrs yn hanes y tai a'r gymuned, pob man mae crelondeb. Dych chi'n gweld crelondeb jes yn bob rhan o gymdeithas. Ond hefyd, dyn ni'n gweld anfoesoldeb ym mhob rhan. A mae'n anodd dianc, yn dweud. Ar y teledu, os oes teledu gyda chi, mae ar y we, mae ar eich ffôn chi, mae ar y billboards yn dweud, sydd ar y stryd. Os ydych chi'n mynd mas yn y nos, ydych chi'n gweld anfoesoldeb ar y stryd.
ac yn sicr tu ôl y drysau. Nid bod ni'n gweld y pethau yna, gobeithio, ond dyn ni'n gwybod anfoesoldeb ofnadwy yn y byd yma. A hefyd, dyn ni'n gweld pictiwr arall fan hyn hefyd, yn geiriau wraig. Chris yn gofyn, oedd unrhyw un wedi condemnio ti? Naddo neb. Pam wnaethon nhw ddim condemnio hi? Oherwydd cydwybod nhw. A nhw'n bechaduriad hefyd. Ac yn y geiriau naddo neb, dych chi'n gweld mae pawb yn bechadurus. Bob un o'n ni. Pobl crefyddol, pobl cyffredin, pob un o'n ni. Pob un o'n ni. Drwy hanes y byd. Unig eithriad bydde Iesu ei hun. Ond pob dyn wedi pechu. Dim eithriad. A mae geiriau naddo neb yn sôn am mawrydd a ehangder pechod bod e bob man. A bod e bob man yn y calon ni a calon chi yn dwi. Dwi ddim jyst rhyw gornel bach o calon chi. Mae mhob rhan o'ch calon chi. A mae cyfiawndedau chi yn bechadurus hefyd. Pob peth. Dyna chi fyd, ie. Na chi fyd. Ond gwelwn nawr y wraig oedd yn godynebu, ystyried godynebu. Mae sawl math o anfesoldeb, a mae godynebu yn un o'r hynny. Dim yn busnes ni heddi i ystyried sawl math o anfesoldeb, fydde ddim yn beth dda, sy'n credu. Mae rhaid sôn am y pethau yma o bryd i bryd, ond ni bod yn sôn am pethau fel hyn yn ofalus. Ddim i niwedio ein meddwl ni a dod â pethau dechybig ni. Ond yn sicr, un math o anfesoldeb yw godynebu. Mae godynebu yn cyfuno sawl pechod. Yn sicr, mae'n anfoesol i ddechrau. Hwna yw hanfod y peth, yn dweud. Mae'n anfoesol. Hefyd mae godynebu yn anffyddlon. Anffyddlon i'r gŵr neu'r gwraig neu beth bynnag. A mae'n torri priodas. Mae un o'r pethau hynny sydd yn torri'r berthynas. A mae'n erbyn priodas a undod gŵr a gwraig. Hefyd mae godynebu yn dinistrio teuluoedd. Ac wrth gwrs os taw gŵr a gwraig o doi deulu wahanol wedi priodi, mae yna doi deulu wedi dinistrio, wedi effeithio. Nid jyst un teulu, mae ddoi deulu, o leia doi deulu wedi effeithio ar holl. Chi bod nid jyst y teulu agos, ond perthnasau i gyd a effeithio nhw gyd. Mae'n siom yn dweud, ac yn beth blin iawn. Ond hefyd mae godynebu yn dod â dioddau'r plant hefyd. A meddylwch am y meddyliau bach hynny sydd yn caru dad a mam a wedyn hwn yn digwydd. Mae'n ofnadw, i blant bach. A ben hynny, mae godynebu yn staen ar gymdeithas. Mae'n dinistrio cymdeithas, tor priodas, godynebu. Ddim yn sylfaen i gymdeithas iachus a da. Ac mae'n dod â bob math o mes a trwbl i'r ysgolion, wrth gwrs. A mae'n gwneud y drwg na i gyd. Ond yn arbennig mae godynebu yn erbyn cyfraith Duw ac yn erbyn Duw ei hunan. Mae'r gair yn dweud yn syml iawn i ni beidio godynebu. I fod yn ffyddlon ac bod gŵr a gwraig yn uno o flaen yr arglwydd. A felly mae yn erbyn y gyfraith ac yn erbyn Duw ei hunan. Holl yna yn wir am odineb. Llawer y bechodau yn mwy na jyst un peth, a mae godineb yn sicr yn mwy na un peth. Pechod eang iawn a dwfnodd yw godynebu. Ond ar ochr a godynebu, dyn ni'n gweld creulondeb dynion. A'r dynion yma. Ac ni ystyr yn ofalus y dynion yma.
Mae'n debyg iddyn nhw dynnu y wraig yma i'r deml. Bydde hi ddim yn, sa'n credu'n cerdded yn dawel. Siŵr bydde nhw o leia cael gafel ohono hi, neu gwthio hi fi'n siŵr. O'n nhw bwriadu llabyddio hi, felly bydde nhw ddim yn garedig wrth gwrs. A hefyd, mae'n debyg bod nhw'n defnyddio'r wraig am eu pwrpasau hunan. Y pwrpas oedd i temtio Cris. A felly, nid hyd yn oed delio pechod y wraig yma, o'n nhw mewn gwirionedd, ond dod ar ryw achos i demtio Cris ac ei ddale. Dyna oedd bwyd y dynion yma. Mae'n dynion drwg, dyn ni'n gwybod yr ysgrifenyddion yma. Bugeiliad mewn ffordd yw'r ysgrifenyddion, rhaid dysgu bobl, a'r hefyd Phariseaid gyda nhw. Ac dyn ni'n gweld, yn sicr, maen nhw'n meddwl yn fodlon lladd y wraig, llybyddio hi, os ddim tregaredd yn y gwbl. Ac siŵr fod nhw'n meddwl, o ni y pobl y Hen Testament. Dyna beth wedodd Moses. Ond wrth gwrs, maen nhw'n jyst yn cymryd y rhan yna o'r Hen Testament. A dyn nhw ddim really fel y pobl y Hen Testament. Oedd y dynion yma yn dynion llawn gras hefyd, ac yn dynion caredig, ac yn adnabod Duw. A rhain ddim yn adnabod Duw. A felly, dyn nhw ddim fel y Hen Testament i ddechrau. Ddim gyda holl dysgydieithau yr ysgrythur a'r ddeddf, wrth gwrs, ond hefyd y ddeddf cariadus a gras Duw a caredigrwydd Duw, o dim byd o hynny yn perthyn i'r dynion yma. A maen nhw'n greulon, dyn ni'n gwybod, o'n y fodlon llybyddio Iesu Grist hefyd. Fe oedd heb bechod o hon gyda pechod. Ond y fodlon llybyddio yr un heb bechod, sef Iesu ei hun. Ac o'n nhw really yn, nid jyst yn bobl creulon nhw, jyst yn gas yn eu calon nhw. Ac yn erbyn nhw, oedd rhyw dywellwch amdano nhw. Mwy agos i'r diafol, neu yr arglwydd o'n nhw'n sôn amdano ar ysgrythurau. Wel, dyma big picture hefyd o nid jyst dynion caled, ond crefydd caled. A mae hwnna'n bosib wrth gwrs, bod crefydd yn mynd yn galed. Ac jyst yn pigo ar y pethau hynny sydd dod lawr ar bobl, ond anghofio hefyd, dyn ni'n cadw'r ddeddf, ond mae yna efengyl i gael hefyd. Mae yna ras. Ac mae yna gariad ar pobl am y ddeiant i gael. Fel mae yn y Hen Testament. Dafydd enghraifft. Dafydd wedi godynhebu, ond fe gafodd e ddeiant. Wel, mae'r cyfan yn arwain at Iesu Grist, a welwn ni angen Iesu Grist nawr. Pa obaith heb Iesu Grist? Pa obaith heb y chawdwr? Os newid heb efengyl yw'r cwestiwn? Wel, dim rili. Nagos, dim rili. Hyd yn oed yn y mannau gorau, a enghreifftiau gorau o bobl, falle sydd yn diwygio i bywyd nhw. Newid bach i fe. A siŵr o fod ddim newid o gwbl. Yn aml iawn mae pobl trio gwella, maen nhw'n gwerthygu. Ond os na wella wedi gael, rhyw fath o ddiwygiau, mor fach i fe. A beth bynnag, mae hanes pechod, anyway. Nid jyst mater o hyn ymlaen. Wel, hyn ymlaen, y gorau all chi byth fod, na i fod newid o fod yn ddrwg iawn i fod yn ddrwg. Wel, beth yw hynny? A mwyn a thebyg, bydd hwnna ddim yn wir beth bynnag. Ond beth yna hanes pechod? A'r llyfrau, a'r tudalennau o bechodau. Mae angen gwaredwr. Syml iawn. Angen i'r chawdwr. Mae angen i rywun i gymryd yn ffwrdd ein pechod ni, i faddau ni. Mae ddeiant yw unig gobeith ni. Mae'n orf, mae crefydd gallu mynd lawr y trywydd hyn, fel y Phariseaid wrth gwrs, i fuddod, ond nhw ddim yn niferhau. Yn y bydd yn od yma peth.
sef iachawdwriaeth trwy weithredoedd. Ond ddim gweithredoedd yn nhw. Oedd peth yn wag I gyd. Ond nid hwnna I gwir crefydd. Mae yna gyfraith. Mae yna iachawdwriaeth I bechaduriaid. Wel, wrth gwrs, os yw cyfan yn arwain at Iesu Grist, mae cyfan yn arwain at y groes hefyd, a calfariau. Oherwydd chi'n gweld, y pechod ynglwm a marwolaeth. Holl bethau dyn ni'n gweud heddi. Dyn ni ddim yn gwneud yn ysgam o bechod. Yn y Hen Testament a hefyd gyda Cris fan hyn, nid peth ysgam oedd bechod. Yn arbennig i'r Iesu wrth iddo ddioddef ar y groes. Nid peth bach yw pechod. Rhaid bod marwolaeth. Marw. A mae pechod a marwolaeth ynglwm gyda'i gilydd. Does dim gwahanu nhw. Unwaith mae pechod, mae marwolaeth. A wedyn, mae rhaid delio gyda pechod, ond mae rhaid marw. A dyna pwynt wrth gwrs yn yr Efengyl. Dyw Iesu Grist methu achub ni heb y groes. Dyw methu achub ni heb yr iawn a'r iachawdwr Iesu Grist. Dyw methu gweud, wyt ti wedi cael dyfaddau. Mae rhaid bod na gosb ar y pechod. So mae Dyw yn gyfiawn ac yn gweld y cyfan. Fydde Dyw mewn ffordd yn ymuno pechod ni os yn troi ffwrdd a yn just fel betai ddim yn gweld. A'n gweld y cyfan, a mae'n gweld bod rhaid I pechod sydd yn hyll ac yn ofnadwy ac yn ddieflig cael ei gosbi a marwolaeth llawn iawn hefyd. Felly, gyfeillion, dyna pam nad Iesu Grist farw ar y groes. Oedd rhaid iddo farw ar y groes. Mae dim ffordd arall iddo fe i'n hachub ni. Unwaith I ni bechu, bydd y achubiaeth yn meddwl marwolaeth. Achos byddwn ni marw trwy'n pechod ni. A'r unig ffordd yw I rhywun arall marw yn ein lle ni a bodloni Dyw. A'r unig un sydd yn bodloni Dyw y tad yw Dyw y mab. A rhaid iddo farw a marw nath ar y groes. Ond gwelwch nawr yn y darn yma, yn y gyffesu hefyd. A dyn ni nawr yn symud o y groes a Iesu Grist I weld beth sy'n digwydd yn ein calon ni te. Sut allwn ni cael ein hachub. Dyn ni ddim yn ameb bod pobl yn cael ei hachub, ond beth amdano fi, sut llai cael ein hachub. Dechrau gyda cyffesu. Nawr, yn sicr, mae'r dynion drwg yma yn cyffesu o ryw fath. Maen nhw gyda cydwybod. Dyn nhw ddim yn codi y cerig ac yn llybyddio o'r raig yma. A maen nhw'n cerdded mas fesul un. Ac mewn ffordd, maen nhw'n cyffesu bod nhw'n bechaduriaid eu hunan. Cris yn gweud i'r un sydd yn ddi-bechod I bwrw y garreg gyntaf. A maen nhw'n cyffesu. Dyn ni ddim yn ddi-bechod. Ac yn mynd mas. A'r broses hynny o sefyll, a bod yn ffyrnig, ac eto troi a mynd mas. Mae rhyw fath o gyffesu. Wel, pwy o wir, diwedd y stori ar ein. Dyn ni ddim yn gwybod. Diolch I Dduw, mae rhai o'r ysgrifenyddion a rhai o Phariseaid yn credu. A falle, bydd rhai o'r hein hefyd, pwy o wir. Ond beth yma o wraig? Ydy hi'n cyffesu? Wel, mewn sort mae hi. Mae'n cael ei gorfodi I gyffesu, allwch chi weid. Mae'r ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn dod â hi o flaen y bobl ac yn sôn am ei pechod. A dyw I ddim yn esgusodi hunan. Sylwch. Does dim gair o esgusodi neu. Fel mae pobl bod tro'n gwneud wrth gwrs. Hyd yn oed pam yn eog. Dych chi'n gwybod fi'n siŵr o cymdeithas a ysgolion hefyd. Mae rhywun yn gwneud rhywbeth anghywir, drwg, a mae'n gweud, nid fi oedd e. Nid felly a hon.
Does dim air i esgusodi ei hunan. Ac bod ni ddim yn gwybod, ond mae'n debyg iawn yn y ffordd iddi ymateb. Iddi hi dderbyn ei pechod a y cywilydd. Mi'n siŵr oedd hi'n teimlo cywilydd o flaen y bobl. Ac yn olygu mewn ffordd mae'n cyffesu. Allech chi ddweud, ond daeth y dynion gyda hi, oedd hi ddim yn cyffesu ei hunan. Ond mae Duw yn defnyddio pethau fel la. Falle nid ni sy'n cymryd y cam cyntaf, mae Duw yn gorfodi'r peth. Ac allech chi ddweud bod e'n gorfodi i'r wraig fach yma i gyffesu ei pechod. Ac mae'n teimlo cywilydd. Ond hefyd, nid jyst gyffesu. Mae'n debyg o eiriau Iesu Grist. Mae maddeuant yma. Dyw geiriau ddim yn gwneud sens os ych chi ddim yn gweld maddeuant yn y geiriau. Mae Iesu yn ymateb yn gweud, nid dwy fynnau yn dy gondemio di. Oedd y dynion ddim yn condemio hi, ond oedd Iesu sydd yn ddibechod ei hunan ddim yn condemio hi. A pwy sens o hynny? Oedd Iesu heb bechod, oedd hi yn sicr yn bechadurus. Pam oedd Iesu Grist yn gweud, dwi ddim yn condemio ti? Wel, wrth gwrs, yr unig esboniad o hynny yw, ti wedi'n olchi y MWY di. Allai ddim condemio ti oherwydd byddai'n marw droso ti. A dyna chi beth, ie. Da hwnna oedd ystyr Iesu Grist. Un o'i blante oedd hi. Ac wrth gwrs felly, oedd e ddim yn condemio hi, oherwydd bod e wedi maddau hi, a marw droso hi, a marw yn ei lle hi. A mewn ffordd ni'n gweld nerth yr Efengyl. Nid bod ni eisiau pigo ar y fenyw fach yma. Ond mae'r pechod yma un o bechodau mawr y byd, godinebu, anfoesoldeb. A mae Iesu Grist yn achub godinebwyr. Na chi beth, ynddo fe? A mae'n wir, ynddo fe? Ni'n gweld hwnna yn hanes Iesu Grist yn ei bywydau. Y pobl oedd yn godinebu, oedd yn credu fel arfer, a nid y Pharisëd. A mae'n achub pechaduriaid. Y broblem falle gyda'r Pharisëd, wel yn sicr gyda'r Pharisëd, o'n nhw'n bechadurus, ddim yn gweld eu pechod. Ond gyda'r bobl yma, bod nhw'n bechadurus, o'n nhw'n gweld eu pechod, a maen nhw'n credu yn Iesu Grist. A ni'n gweld y broses hyfryd wedyn. A mae yna deimlad fan hyn, dwi'n deddol y feddwl fy hunan, bod i wedi credu a wedi achub ar y spot. Dyn ni'n gwybod hynny. Mae sawl dan os cythyr sydd yn gorffen heb diwedd y stori, ond mae'n arwen yn dwe. Mae fe bethau, fe chi'n cael weithiau gyda rhyw stori. Dyn nhw ddim yn gweud diwedd y stori. Aml iawn mewn rhyw ffilm neu llyfr, nofel, maen nhw'n dod i diwedd ac yn lle jyst cael diweddglo hapus. Maen nhw'n gadw i chi ddychmygu beth oedd wedi digwydd, a mae llawer o hynny yn y gair. Yn arwen i'r man, a gweud, wel, beth ddigwyddodd i hi? A fi'n credu gafodd ei achub ar y spot. Ac bydde hi yn un o'r cadwedig. Wel, mae'n mwy wrth gwrs yma. Ac neu jyst maddeuant, dyn ni'n gweld hefyd bod Iesu Grist yn dweud, dos ac na phecha mwyach. Dyma chi rhan arall o'r Efengyl, ac yn rhan pwysig iawn hefyd. Ac, fel dwedais i ar y dechrau, ynglwm a achubiaeth. Does dim achubiaeth go iawn heb bywyd newydd. Ac bod maddeuant a bywyd newydd ar wahân, nhw ynglwm hefyd. Maddeuant sydd yn gyntaf a'r bywyd sydd yn dilyn. Ond mwy na hynny, mae'r maddeuant yn sefyll wrth ei hun, rha dras Duw. Dyna ni ddim yn cyfrannu dim byd o gwbl. Ond wrth gwrs, wedi'n cael ei maddau, mae Iesu yn ein calon. A felly mae newid, yna bond o fod newid. A dyna pam bod
Iesu'n sôn ac yn siarad yn y ffordd yma. Dos yna phecha mwyach. Mae'n awgrymu nawr bod yna nerth yno hi, wrth gwrs, i fod felly. Pa bwynt byddai gweud dos yna phecha mwyach os byddai ddim newid. Mae'n awgrymu bod newid wedi cymryd lle dos ac na phecha mwyach. Chi'n gweld, mae yna doi fath o adael pechod. Adael mewnol a'r gadael allanol, allwch chi ddweud. Ac yn sicr mewn troedigaeth, mae rhaid bod gadael mewnol. Wrth i ni gredu, dyn ni byth yn mynd i gredu gan yn holl calon os mae lligyd ni ar y byd. Mae rhaid gadael y byd a pechod y byd a edrych ar Iesu Grist. Felly, wrth i ni gredu yn Iesu am fyddeiant, ar yr un pryd, mae nerth pechod wedi dorri. A mae yna adael mewnol. Ond gwelwch hefyd, fel mae'r gair yn awgrymu fan hyn, mae yna adael allanol hefyd wrth Iesu Grist dweud dos ac na phecha mwyach. Mae'n sôn am y dyddiau i ddod a'r bywyd i ddilyn wrth gwrs. Bydde ddim yn lawer o beth o just gadael mewnol o wedyn parhau o dynebu. Nonsens llwyr yw hynny wrth gwrs. Mae'n sôn am y bywyd, y reality y peth. Bod nerth Duw nawr yn y galon a bod hi yn gadael pechod yn y droedigaeth a nawr yn camu i mewn i bywyd personol hi a gweddill ei bywyd hi. A mae Iesu'n Grist yn gweud, dos, ac na phecha mwyach. Wel, mae rhaid i ni gredu iddi adael ffyrdd pechod gyda gallu Duw. Mae rhaid ni gredu i'r wraig yma fod yn aelod yn yr eglwys yn Jerusalem. A rhaid i ni gredu roedd hi'n wraig diwiol yn yr eglwys. Wrth gwrs, dyna beth sy'n digwydd. Os ydych chi wedi cwrdd â pobl, a wrth gwrs, dyn ni gyd yn bechaduriaid. Dwi'n eisiau gwanaethu mewn rhyw ffordd mawr, ond mae rhai gyda hanes pechod wedi cwympo mewn i dymderoedd a rhannau gweitha y byd, a mae'n cael ei hachub. A chi'n sylwi gyda'r hynny, dwi'n mynd sôn am ei gorffennol. Mae yna gywilydd. Mae nhw wedi cael maddeuant, cael newid calon. Dyn nhw ddim eisiau cofio beth oedden nhw. Mae rhai cofio mewn ffordd, ond dyn nhw ddim eisiau sôn am y peth. A mi'n siŵr felly, oedd y wraig yma, oedd yr arglwydd wedi gwneud rhyw impression drwn ar ei chaloni. A fydde hi wedi teimlo hynny, a mi'n siŵr oedd hi'n ddiwiol yn yr eglwys, ac yn lan, ac yn wraig lan hefyd. A dyna beth yw hyfrydwch yr Efengyl, achub ni'n holl pechodau, ac yn dod â glendid i'n bywyd ni. Dyna beth mae'r Efengyl yn gwneud. Mi'n gwybod bod ni'n ffeilio'n aml iawn ac yn dod yn fyr, ond hwnna yw y cyfeiriad, a hwnna beth sydd yn digwydd, bod ni wedi cael ein hachub a cael ein newid. A gwelwn ni felly, hyfrydwch yr Efengyl fan hyn. Calfaria yn dangos sanctaiddrwydd Duw. Mae'r rhaid i Dduw i gosbi pechod. Yn pechod ni ar y groes. Mae'r Calfaria yn sôn am sanctaiddrwydd. Rhaid i Dduw i gosbi pechod. A mae Iesu'n cymryd y ffwrdd ein pechod ni oherwydd sanctaiddrwydd Dduw. Ond hefyd, dyn ni'n gweld sanctaiddrwydd yn y bywyd ac yn y galon, a bod ni'n newid yn ein bywyd ni a'n meddyliau ni chydig wrth ychydig. A dyna pictiwr wrth gwrs yr Efengyl. Golchi yn y gwaed, cymryd y ffwrdd pechod, sanctaidd, troi'n cefn ar bechodau y byd, yn troi at Iesu Grist. Ac yn y diwedd wrth gwrs, mynd yn bellach na'n darni o sgrythyr yma prynawn yma, goganeddiad hefyd.
A mae'r cyfan i wneud y sancteiddiad, i wneud a sancteiddio, i wneud a fod yn sanctaidd. A mae'r Efengyl yn sanctaidd. Mae rhaid i ni weld y picsiwr hynny o'r Efengyl. Beth sy'n digwydd yn y Efengyl? Mae Duw yn galw ni allan o'r byd i'w hunan. A chi chi'n gweld, mae Duw yn sanctaidd, mae nefoedd yn sanctaidd, mae tragwyddoldeb yn sanctaidd. A felly mae rhaid i'n golchi ni. Yn gyntaf yn waed Iesu Grist, o safbwynt perthynas â Duw, ond hefyd yn sanctaiddhad ac yn olaf yn goganeddiad. A bod ni'n byr ac yn lan. Ym mhresenoldeb Duw ar y diwedd. Wel, fe welwn ni Efengyl Sanctaidd, ond hefyd hyfrydwch Efengyl. Beth am neges bach i'r angredadyn? Gwylwch fan hyn, dim ond Iesu a'r wraig sydd yn y canol. A dyna chi bicsiwr o drwydigaeth. Lot o bobl o rownd, pobl oedd yn gwrando ar Iesu. Wrth gwrs, y ysgrifenyddion a'r pharisëd wedi mynd, ond y bobl dan yna. Yn aml iawn mewn oedfa cynulleidfa, mae lot o bobl gallu bod ar eich ochr chi, ond eich chi gyda Iesu yn y profiad hynny o drwydigaeth. A fel amau, wrth gwrs, mae fel bethau bod Iesu yn cymryd y ffwrdd y bobl o'ch meddyliau chi a bod chi'n credu yn Iesu Grist. A mae'n sôn wrth gwrs fan hyn, y wraig ar Iesu, bod angen cyfarfod, bod angen Iesu Grist. A mae'n bicsiwr da o drwydigaeth fel la. A hefyd mae'n neges i'r credadyn. Dych chi wedi credu. Beth yw'r neges i chi te? Wel, diolch am hynny. Ond hefyd, y geiriau yma, dos yna phecha mwyach. Mae'r geiriau dal yn fyw ac yn berthnason. Dos yna phecha mwyach. Wel, hyfrydwch yr Efengyl. Mae gen i Efengyl glân hyfryd. Mae'n berffaith. Mae'n achub pechaduriaid, mae'n golchi pechaduriaid, mae'n newid pechaduriaid. A mae'n dod yn ni o bechod i sancteiddrwydd. A'r geiriau yma, yn eiriau wrth gwrs, sydd yn wir, i ni gyd a i waith yr Efengyl, ond hefyd y ffordd i ddelio gyda pobl hefyd. Nid wyfynau yn dy gondemio di, dos ac na phecha mwyach. Wel, mor hyfryd yw ein gwaredwn ni, mor wahanol yw i'r lleill. Gadewch i ni weddio. O arglwydd Dduw, yn ni'n gofyn nawr o arglwydd i ni ddysgu o'r darn yma o'r ysgythyr a gweld o Dduw natur ein Duw a natur Iesu Grist a natur yr Efengyl. A bod y cyfan yn lan, a bod y cyfan yn rasol hefyd. Ac dyn ni'n gweld nerth hefyd, nerth maddeuant, nerth yr iawn ar y groes, ar y galfaria, ond hefyd a nerth o fewn i goncro ein pechod ni. Ac o Dduw yn gofyn hyd yn oed y heddi yma, a byddwn ni yn ymateb i'r geiriau yna, dos, ac na phecha mwyach. Gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist ac ar mewn gogonion Duw. Diolch am hyfrydwch yr Efengyl. Amen. Wel, gyrwch ni gloi yn hoedfa gyda emyn 309 a 310. 319 a 310. A oes gobaith am achubiaeth. Gadewch chi sefyll y gadi. Amen.
Eithir hwn a ddichon eich cadwch chi yn ddigwymp, a'ch gosod gebron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. I'r unig ddoedd Dduw yn eich hawdwn ni, a bydd y gogoniant y mawredd gallu ac awdurdod, yr awr hon ac yn dragowydd. Amen.